Иза оцу зуламах ларвелла хилахьара. Иза тахана вайца велахьара, олий хета. Амма истори цхьаьна тохар саттам бац. ДӀадаьлларг дӀадаьлла ду. Вайна мел боккха дагахь балам биснехь. Вага меттиг боцчу стагана ларвала хала хуьлу, кӀиллоллех. Дукхачу хьолехь иза ваша а ца веаш царех. Дуьххьара еш яцара цунна и тайпа ямартло. ХӀоразза а Дала ларвеш оцу дийне ваьккхинера иза. Нохчийн истори ахь схьа а ешча, Ахьмад-Хьаьжа нийсвелларг уггаре а халчу, чолхечу заманан киртиг ю. Къам цхьана агӀор дӀайийзош цхьа мостагӀий а болуш, важа агӀо къуьйсуш кхинарш а болуш, царна юккъе а хӀоьттина, къоман кхетам нийсачу хоршехь нисбарехь, ша шен доьзал ца кхоош. Ломан тарх санна дӀахӀотта йиш яц Дала кечвина ца хилча. Дала хьекъалца, доьналлица, хьикматца, хьуьнарца, ийманца, къинхетамца, адамаллица Дала кечвина, Дала и деза даккхий совгӀаташ делла къонах вара Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжа онда Дала шена цхьа хьекъал а делла, тӀаккха доьналла а делла, тӀаккха шуьйра хьежамаш а бара цуьнан нохчийн халкъ кӀелхьара муха даккха деза тӀамах. Иза цо 1990-чу шерашкахь бина болу болх, и цхьана дегӀан тӀехь хила безаш бу, важа иза республикан куьйгалхо волчунна, иза хенахь хилла йолу хан, цуьнан шен цхьа барам, мах хила безаш бу. Цхьаболчара олу-кх, Ичкери йолчунна цигахь муфти вара иза, тӀаккха тӀом болчунна дона цо гӀазот кхайкхийнера, и тайпана вайн масала дона, оьрсашна дона факташ ю-кх уьш дона, лелла хӀуманаш ду-кх уьш дона. Цкъа делахь, цуьнга и муфти даржа уггар чолхе заманахь кхаьчна ду. Къаьсттина чолхе зама яра хьалхара тӀом Нохчийчу кхаьчча. Танканаш Нохчийчу йогӀучу хенахь, цо и гӀазот тӀом бу аьлла дона, иза иштта дона дӀакхайкхийна, гӀазот дӀакхайкхийнера, соьга хаьттича дона, цигахь а дона бух болуш хӀума ду, и деш стаг вара, тӀаккха дона кхетам болуш стаг вара, Нохчийчу беана бара, тӀом нохчи вацара, цхьаьллиг цхьаьна тӀелеттиг. Цул тӀаьхьа и хьалхара тӀом дӀабелира, шолгӀаниг дӀабелира, Масхадов Ӏедалехь волчу хенахь, и муфти волчу хенахь, кху чохь уже низам хӀотто йиш йолчу хенахь, тӀаккха халкъана аьтто бан йиш йолчу хенахь, хилийла дона пенсешций, алапашций, цигахь хьал галделира-кх вай республикехь, Масхадовн болх нийса аьлча дӀа ца бахара, Ахьмад-Хьаьжин гуш дара, и цуьнан и новкъарло болу, и цхьаболу кӀентий юхабевллехь а дона, цара ямарт некъ ца лелийнехь а, хӀокху чохь низам хӀоттур дара. Москва тӀехь дона цхьаболу политикаш дона тӀе а тийсаш, хӀокху чохь а дона ямарт некъаш лелийра цара дона, цигара ахчанаш схьа а оьцуш. Халкъ дона ша кӀелхьардаккха дезий, шен юьстахваьлла Ӏа йиш йоций хиъна дона, иштта юкъайихкина аравелира-кх иза дона. КхидӀа дона цунна гуш болу некъ а дона, Россица юха а дона машар а бина, маслаӀатийн некъ а карийна, иштта бен дона республика иза вочу ситуацера дона ер йоций хууш вара-кх иза. Каждый человек должен думать, что же про него скажут после его смерти. Вайн и хаа деза, самое главное, и хета суна. Ларийта еза, след какой-то надо оставить. Сегодня, как никогда, каждый житель нашей республики, живёт он в республике или за пределами, я и в Москве тоже это говорил, мы должны, значит, вести себя совсем по-другому. У нас разговор должен быть исключительно подконтрольным. У нас даже походка, У нас даже манеры. Кушать мы должны совсем по-другому, чтобы на нас обратили внимание. Делахь хӀорш ма оьзда къам ду-кх аьлла, мы должны вернуть то, что было. Вернуть, прийти к своим корням. Возродить то имя чеченца, которое было 100 лет раньше. Цунна везара хӀора нохчи. Цуьнан нохчочун дог лозура. Цунна дерриг нохчийн къам шен цӀийнан охӀла хетара. Цундела даима а Ахьмад-Хьаьжа дагалацар сингаттамца доьзна хуьлу хӀорачу нохчочун. Цуьнан сийлаллин уггаре а коьрта билгало ю шен ойланца ойла ца йохуш, шен некъаца некъ ца бохуш болчу мостагӀаша а иза лоруш хилла хилар. Ахьмад-Хьаьжа халкъана уггар оьшучу Ӏедале веана вара, тӀаккха дон цу дуьххьара йогӀуш йолу гӀулчаш дон чӀогӀа нийса яра. Вай мехкан тхьамда а хилла, Москваца дон юкъаметтиг а карийна, тӀаккха дон ша арабаьккхинарг некъ хӀун некъ бу хууш, кхане а гуш, иштта дон араваьлла стаг вара иза, тӀаккха и цуьнан кхалхар хилча, суна сайх кхоллаелла йолу ойла дагайогӀу, ванах, хӀара ма юккъе йолу ду. ХӀинца цуьнан меттиг дон дӀалаца стаг хир вуй те, тӀаккха муьлххачу маьӀӀера хорша дерза йиш йолуш хӀума ду кхара дон аьлла цхьа чӀогӀа чам байра Ахьмад-Хьаьжа, цо дуьххьара бина болу кхайкхамаш гуш дара, вай халкъ оьрсаша дон аларх оздоровить дийр ду дон, тӀаккха халкъ мел хӀу а дичи, цамгарш дон вай республикехь йолуш яра, тӀаккха цо ша Ӏедале ма веана, учительш дон алапаш луш, спорт айина, культура бала кхаьчча дон, массанхьа кхачара кхин дон, со цуьнан совещанешкахь хилла ву, и кхачамбацарш цунна нисса дон, дӀа а алара цо, хӀара, хӀара, хӀара дийр ду аьлла дон. Шена хесталуш волу стаг, Ахьмад-Хьаьжа, хьо иштта ву, иштта ву аьлла, и саца а вора цо дон. Цунна халкъ бала барх цунна дуй, вай кхане яц, итт вай лууш вара иза. Иза Далла дуьхьал ваханчул тӀаьхьа цуьнан кӀант дон кийча хилар, цуьнан некъ дӀакхехьа, тӀаккха иштта шен мелла а дон накъостий вовшахтоха, тӀаккха Москваца долу юкъаметтиг дон дӀанисъян Рамзана дон аьтту хилар, иза балхо дон кӀелхьардаьккхира халкъ дон. Делахь а бух биллинарг, и некъ бовзийтинарг, гайтинарг Ахьмад-Хьаьжа ша вара дон. Цо и бух биллина ца хиллехь, схьахетарехь, вай тахана кхиамаш кхаьчна хир дацара. ХӀара дуьне а цецдаьлла-кх дон, 35 шарахь тӀом бинчул тӀаьхьа оццул республики дон хьал дикачу агӀор муха хийцаделла, и муха мегга бохуш долу и хӀума дац дон. ТӀаккха и мегга, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжас дон и некъ дон бовза а бовзийтинера, юха шен накъосташна тӀе а дожийна. Мы чеченцы, мусульмане. Мы верующие люди. Я бывший муфтий, духовное лицо. Я знаю, что такое шариат, что такое ислам. Я могу вам с полной ответственностью сказать и заверить, если избранный путь мной сегодня, на котором я стою, противоречил бы хоть на одну йоту, на одну запятую против ислама, валлахи, я могу дать вам клятву, я бы на этом пути не стоял бы. Я на этот путь стал непросто. Я поставил жизнь и свою, и свою семью, и своих родственников. Цена той позиции, на которой я стою. Ахьмад-Хьаьжа дон нехан даг чохь дон висина, вуьсур ву, ца виса йиш яц, хӀунда аьлча иза дон вай халкъ дон балех кӀелхьарваьккхина стаг ву-кх дон. Иза Делах кхоьруш стаг вара. Иза деш стаг вара, Ӏилма долуш стаг вара, тӀаккха онда ницкъ хьекъал долуш стаг вара. ТӀаккха цунна ша нагахь санна Ӏедале веанехь, и халкъ коьрте долуш ша дӀа а хӀоттийнехь, и халкъана долуш ша, и халкъ ирсе кхачо дезий хууш вара кхин дуй, и балех даккха дезий хууш вара кхин дуй. Иштта шен юкъ-йихкина араваьлла стаг вара иза, юха а ца велира, ша хьалаьцча болу некъа тӀера дуй. Цхьаьллиг цхьана дас кхерина меттиг яц. Вайна ма-хаъара дон цунна, масийттаза дон кӀелонаш йина, цуьнан уллера накъостий халлат бина, тӀаккха кхералур верг вацара и дон, Делах чӀогӀа кхоьруш волу стаг, и санна шен дагций тӀехь чӀагӀвелла хила везаш ву дуй. Вай массарна а дон боккха эшам хилар и кхелхинчу хенахь делахь а, Делан цхьа орца хьалха а даьлла дон цуьнан кӀант Ӏедале вар бахьана долуш, цо шен дас лелийна болу некъ дӀабахьар бахьана долуш дон вай тахана, вай Россин пачхьалкхехь уггар оьрсийн олуш ду-кх показательный регион дуй дон, кхиаме кхаьчна регион Нохчийчоь ю-кх дон. Ахьмад-Хьаьжа халкъана оьшуш стаг вара, халкъана уггар оьшучу хенахь Ӏедалехь дон нисвелла вара. Цо 24 шо хьалха ша Ӏедале веанчу хенахь и некъ хьа ца лаьцнехь, вай тахана мичахь хир ду ца хаьара. ТӀаккха вай халкъо и цкъа а висвийр воций хаьа суна, хӀунда аьлча хӀара 300 эзар шо карадеъчахьана дийно-дийнора нохчийн халкъо шен хӀокху чохь долу хьал дон тодеш схьадеана ду, схьадеана, хӀунда аьлча халкъана хьалхавала дон воӀ хилар бахьана долуш Ахьмад-Хьаьжа санна волу дуй. И цунна тӀаьхьа халкъ ирс хилира дон. Делахь а дон Делан кхел лелар йолуш ю, иза 2004-чу шарахь и совгӀаташ ма яц, кхалхар хилла Далла дуьхьал вахана. Делахь а и тахана вайна юкъахь вац аьлла, вай цкъа а висвийр вац, висван йиш яц. Иза исторехь а дон, вай олуш ду-кх дон, дашо элпашций дон, цо бина болу некъ дон, дӀаяздина буьсур болуш бу, хир болуш бу, тӀаккха цуьнан, цо вайна тӀедехкина долу декхарш кхочушдан вай хьуьнар хилийла, тӀаккха дон, Дала аьтту бойла вай цу тӀехь дон, цуьнан гӀазот Дала къобалдойла дон. Я всегда свои решения, действия сравниваю. И если где-то будет это противоречить закону ислама, я никогда его не переступлю. И в Коране тоже сказано, что действительно после трудностей будет облегчение или лёгкость. «Инна ма'аль усри юсра», если перевести это дословно на чеченский, очень хорошо переводится. Бакъалла бакъдолуш халонал тӀехь аьтту хир ма бу шуна аьлла. Иштта Къуръан чохь аьлла ду Дала, а вай бусалба нах ду, Делах тешаш нах ду, Дала мукъалахь, и аьттонга вай кхочур ду. Вот, мы работаем со всеми, мы не исключаем по национальным признакам, по религиозным. Граждане нашей республики, это наши граждане, во-первых, и граждане Российской Федерации. Тахана дин къуьйсуш араваьлла лелаш цхьа а вац, дин хӀотто гӀерташ лелаш цхьа а вац, цхьаллиг цхьа керста махкахь а воцуш, дӀахӀиттина дара вай. ХӀун дира вай? Вай хӀокху чу дуьненна мел йолу буьйхамо чу а ялийна. Керста чу веачий, кхо-биъ чу охьа а хиъна, салам Ӏалайкум аьлла, Ӏамийчхьана, бусалба дине вирзинарг бохуш, хӀокхул хечиг вогуш хьала а оьзна, и хечиг вог охьабаьлчий, дин дугӀу моьттуш. Ца дугӀу дин. Ахь тӀехь хӀуъа лелийчий, цуьнца дац дин. Хьан дагца ду. Хьан суьрте хьожур вац аьлла Дала ша, хьан тӀерачу хӀуманашка, безаршка хьожур вац аьлла. «Инна Аллаха ла янзуру суваракум», аьлла, шун суьрташка хьожур вац ша, «валакин янзуру аӀмалакум», шун Ӏамалшка хьожур ву ша аьлла. Аша дешнашка хьожур ву ша аьлла. Массо а хууш ву, Ӏалимул гӀуюб ма ву иза, массо а къайлаха делла хууш волу, шен сипат долуш ву иза. ТӀаккха и Ӏехалур волуш вац цхьанне, ша волчу меттехь. ХӀокхунна дола дан гӀорта дезара. ВогӀур вуй те, вац те аьлла, Илсханаш аьлла бохуш, вай массара а ма хеза, ван вогӀур вара, и ван меттах хир белара аьлла. Ца валаре, лийриг ца хиларе гӀулч йоккхуш, вай къоман мостагӀийн ямартлоно вай хи къастийна 20 шо хан яьлла аьлла а ца хета. Хьайн дагца, нохчий, хьайн ма-хиллара, Хьо хир ву-кх даим нохчийн къоман дегнашкахь вехаш. Хьо везачарна веза а везаш, хьо ца везарш хьайн сийлаллех хьега а беш. Дала къобалдойла хьан кӀайн гӀазот, хьан сирла гӀазот, хьан деза гӀазот. Массо а да мел волчу кӀантана, массо а да мел воцчу кӀантана шех хилларг стогаллин кица вешар ма вацара доттагӀа, мостагӀчун Ӏаьржачу ницкъан полана хьалха гор хӀотта. Халонех бӀокъажош хила, я бохамехь карзахвала. Ӏожаллин хих баккха гила, ца оьшу цхьа а цӀехала. ДӀаваха, декъала хиларг, цхьанна а ца беш шех бала.